Ikibazo muti hari ibiharuro vyavuzwe kirya gihe. Ibiharuro novuga biri impande zibiri. Ku ruhande rumwe hari ibiharuro mu butegetsi bo nyene biyemereye, hakaba n'ibiharuro vyasohowe n'amashyirahamwe atandukanye, yaba amashyirahamwe yo mu Burundi n'amashyirahamwe mpuzamakungu. Tugiye ku biharuro bitangwa n'ubutegetsi bwo nyene, murazi ko mu mwanya wa mbere umuvugizi w'igisirikare w'ico gihe yivugiye ko intambara yatwaye abantu 12. Ico nico yavuze aho twari tukiri kuwa gatanu ku murango. Ariko igihe avuga ivyo, hari ikindi cyaciye gikurikira, kuko yavuga ngo abateye amakambi ntibashoboye kwinjira, baneshejwe, bari bakeneye kuja gutorayo ibigwanisho ntibabishoboye. Aravuga ko intambara yaheze, n'igipolisi kirasohora itangazo ryari risa nk'iryo. Ariko bukeye cyari gitangaje, wa muvugizi nyene w'igisirikare yaciye avuga ko izo ntambara zatwaye abantu 87, ariko ntiyigera avuga icyahindutse hagati y'abantu 12 n'abantu 87 yaravuze muri ico gihe. Amashyirahamwe nayo atandukanye yagiye atanga raporo yo, murazi ko yageze ku bitigiri vya baba 300. Gushika uyu munsi nta n'umwe ariho avuga ngo arafise ibiharuro nyene vyo. Gusa ikirico nuko ibiharuro birenga kure bijya 87 vyavuzwe n'umuvugizi w'igipolisi bambe w'igisirikare. Turiko turavugana na bamwe mu nzego z'iperereza, bo nyene baratubwira bati n'abantu benshi cyane bahari bajya baciye baja guhambwa mu Kanyosha, ati hari abandi batwawe mu bindi bibanza harimwo no mu Kibira. Abantu barabatekera bakabatwara ibiziga byinshi cyane, bamwe baraye batwara mu majoro, abandi kirya gitondo bamaze kubayora bagenda kubabika ibiziga muri BCR, bamwe batwaye mu Kanyosha, abandi baratwarwa ahandi. Gushika rero uyu munsi igitigiri c'ukuri ntikizwi. Ico twe twongera ko muri FOCODE, cyane cyane muri Ndondeza, nuko twabonye ko bajya bapfuye ujya munsi imbere yaho, mu minsi mike cyane imbere yaho n'iminsi mike yakurikiye, hapfuye abandi benshi cyane. Nko muri Ndondeza, kubera ko tuba dukora ku biharuro by'aba bafatwa bakabugwa irengero, akaroro gatoyi, indwi imwe gusa imbere ya bijya bitero by'itariki 11, nuko abantu bicwa kuri irya tariki 11, itariki 4 z'ukwa 12 kumutakura honyene, itariki 4 z'ukwa 12 harafashwe ku mugoroba abantu barenga 30. Muri abo 30 bafashwe, gushika uyu munsi ntawuzi irengero ryabo. Ufashije 30 bonyene indwi imwe gusa imbere y'uko bijya bintu biba. Mu minsi yo hagati y'itariki 4 n'itariki 11 naho nyene dufise ibindi biharuro byinshi by'abantu bagumye bafashwa muri ico kiringo. Ugiye inyuma y'irya tariki, ni ukuvuga guhera ku itariki 12 ubandanya, naho nyene hagumye hafatwa abantu benshi cyane babugwa irengero. Icyo tubona twebwe ni uko reka kijya gitero nacyo nyene ari ukuraba neza ingene cyari cyaje, kuko ndabibona nk'uko umengo hari hariho intumbero yo gutega umutego kugira ngo bace baja guhonya urwaruka rwiyamirije ikiringo cya gatatu mu makaritiye atandukanye. Itariki 4 ni Mutakura, itariki 11 ni Musaga na Nyakabiga. Urumva nk'aha cyasigara nka karitiye ya Cibitoke. Itariki 13 z'ukwezi kwa mbere mu 2016 baciye batera Cibitoke, bafatira rimwe naho nyene urwaruka rwinshi cyane. Ndabibonamwo ko hariho umugambi wateguwe imbere wo guheza urwo rwaruka. Ikindi fatira ko mu kuvuga ivyo, nko mu Nyakabiga biravugwa cyane ko umuryango w'icegera cya mbere cy'umukuru w'igihugu w'ico gihe Gaston Sindimo bakuwe mu Nyakabiga ku mugoroba w'itariki 10, bagenda kubaraza ku ishure rise Nyakabiga ajya bita kuri Skepers. Bisigura ko Gaston Sindimwo yarazi neza ko Nyakabiga izoterwa bukeye. Iyo bariko bavuga ngo ni ukubera ngo bari abantu bateye amakambi, Nyakabiga nta kambi n'imwe iriyo. None vyagenda gute umunsi mbere yuko ayo makambi aterwa umuryango w'icegera c'umukuru w'igihugu uba mu quartier itarimwo ikambi n'imwe? Vyagenze gute ngo muri iyo quartier yimure umuryango wiwe? Ico ni ikimenyetso cerekana neza ko vyari vyateguwe ko Nyakabiga iterwa uwo munsi. Rero ico nico ca mbere n'ukuri nshaka gushimira ko ubwicanyi bufatiye ku kuba hari habaye ibitero ku makambi, vyo nyene inzego z'igihugu zivugira ko ataco vyageze ko batashoboye kwinjira, babanesheje mu mwanya muto. Ibitero vyari bisanzwe vyateguwe, hari intumbero yo guheza urwaruka rwo mu makaritiye atandukanye bafata ko ariyo yiyamirije ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Mvuze rero nti ibiharuro mfashe gusa iyo misi gusa imbere n'inyuma, twe nk'ababuzwe irengero dufise abarenga 60 babuzwe irengero mu misi mike y'imbere n'imisi mike yakurikiye bijya bitero. Iyo twe tuvuze ibiharuro dufise byabuzwe irengero, murazi ko tuba twagiye dukora ku muntu umwe umwe, tumuteba ko tukayimara ku mwanya, biba bisigura ko hariho abandi benshi cyane barengeye abo tuvuga baba barabuzwe irengero tutaba turamenya. Imiryango yuzuye ubwoba, uzubona umuryango urindira imyaka 5, urindira imyaka 4 kugira baze kutubwira ko babuze umuntu. Hari na benshi nibatubwira bati twarabwiye bino bintu byacu ntitwifuza ko bivugwa kuko vyohava bidukwegera. Hari abo tuvuga, hari abo tutavuga kuko imiryango yatubujije, hari n'abandi gushika uyu munsi tutaramenya. Abantu bapfuye kiriya gihe ni benshi, ni benshi, ni benshi cyane. Muti none ko ivyo tubibona ari ibintu bibi cyane, hokorwa iki? Ico kintu cokorwa cokorwa nande? Ni ikibazo ca twese ico. Nta wovuga ngo ni naka, ni naka, ni naka azoza kutubohora. Nta uriho. Nta gihugu na kimwe kubohorwa iba kado. Nta hantu na hamwe abantu mu kwibohora intwaro z'agakinyizo baronse umuntu w'igitangaza akaza akabaha agashimwe akabagabira umwidegenzo. Ntibishoboka. Ukwibohora ni ikiguzi gitangwa n'umwe wese muri twebwe ababoshwe. Twese mu baboshwe dufise ikiguzi duteza gutanga kugira ngo tuze dukire. Ikibazo ni ingene twitunganya neza bigashoboka kugira ngo ibyo tubikore neza. Nico cyonyine ari ikibazo. Iyo ejo bundi ba Florian barambajije ikibazo, ngoma nisubire mu nyishu nyene nabahaye. Yarambajije rwose arashimika gutyo nyene ati none ninde azobikora, bizoca bizomara umwanya ungana gute, bizohera gute? Niho namwishuye inyishu ikunze gutangwa na Alexis Nduhije ati inzoga yose ihera mu mwanya wayo. Igihambaye nuko umwe wese muri twebwe ku rugero agezako yumva ko icyo ashobora gukora yagikoze. Ntihagire ugira wita kwimwika amavuga ati burya hari icyari gushoboka nije nakiretse ugikora. Umwe wese agikore buke buke, ibuye kurindi, ibuye kurindi, iyo ntwaro izogenda. Intwaro z'agakinyizo zose zifise umwanya wazo, ariko zirafise umwanya wo guhera. Umwanya ziba zigikomeye sizo nyene ziba zikomeye. Buriya intwaro z'agakinyizo sizo ziba zikomeye, n'abanyagihugu bo nyene baba bataragera kuziyambura. Ubundi ntacyo zivuze, ntacyo zarimo. Abarundi twese duhagurukiye rimwe tuti turanse, ntacyo basubira gushobora. Babishobora kubera ko hari umwe akiraba ibintu vyiwe agira ati abandi nawe barabikora, nibyaba vyiza nzungukamwo, nibitaba vyiza naho bizobahitana je nsigare. Hakiri uvuga gutyo nta gishoboka. Hari ikintu kinini kiba kikibuze, ntihaba haragera. Mugabo kandi kugira n'ico gihe cyo kugera kize kireho, kizoba hari uko abumva uyu munsi ko ari giteza gukorwa bazoba bagikoze. Umwe wese tureke kwita ku mwikomo. Abarundi iyo numvirije ubu abantu benshi bariko baravuga, bamara umwanya munini wo kwita ku mwikomo, bamara umwanya munini wo kurondera utakoze iki n'uwagikoze, wakoze nabi. Ntitute umwanya muri ivyo. Umwe wese naraba ati jewe nawe nimba hari ico dushobora gukora tugikore, kugira turinde dushika kuri irya myiyerekano yo mu 2015. Nimwibuke ko CNDD-FDD itari itanguye gukora amabi mu 2015. Kuva bashika, ni Marius yabivuze ati kuva baza ntibigeze bahagarika kwica abantu, ntibigeze bahagarika gukora ayo mabi. Muri radio igicaniro bamaze iminsi ariko baratanga, baributsa amadoshi atari make yaranze ubwo butegetsi. Inshuro nyinshi ndibuka mu mashyirahamwe yigenga twaratumye ko imyerekano nko muri kampanye ijanye no kongera ubutungane kuri Ernest Manirumva. Muri iyo myaka y'imbere aho twaronse abantu benshi batwitavye, nibaza ko bari nk'150, kandi iyo myiyerekano ntiyarengeje iminota 30. Ariko bumviriza abarundi bariko baravuga mu radio, bariko baravuga muri RPA, Bariko baravuga mu Isanganiro hose, warumva umubabaro bafise wo kwikurako ubwo butegetsi. B'abanyapolitike dufise muri ico kiringo nyene ntibari bahuza. Uyu munsi warumva bahuriye mu kintu, bukeye ugasanga basamburanye. Uyu munsi ugasanga hariho Frodebu, bukeye habayeho Frodebu nyakuri, barasambutsa aba Frodebu, Abaporona babayemo ibimanyu nka bitatu. Hose hose usanga n'induru zimeze gutyo. Bagakora ADC ikibiri, uwundi mwanya ADC ikibiri ukabona umengira irabananiye kubandanya. Niho rero tugeze aho dukora ijya myiyerekano yo mu 2015, twiyumviye tuti: ubu ko tuzobishobora gute, ko dufite abanyapolitiki batigera baronka umwanya wo guhuriza ku kintu kimwe nyene iyo bagiye guharanira ikintu, tubikora gute? Ariko buhoro buhoro, icya mbere twasanze ko ari uko dukora ikintu atari umwe aboneka ko aje gusumba abandi. Nicyo cya mbere twabonye mu banyapolitike bacu: ntibakeneye ko bakora ikintu haboneka umwe umengo yabasumbye bose. Haba hakenewe ikintu bibonamwo bose, bakumva ari igikorwa cya bose. Icyo cyari icya mbere. Icya kabiri ni uko naho abanyapolitike tuba tubakeneye bose mu mwanya wabyo, ari ukumenya kubona neza umugambwe by'ukuri ufise abantu muri uwo mwanya. Yasinza guca urwo rubanza, kuko byama bigoye abanyapolitike. Uvuze ngo hariho umugambi ukomeye kurusha uwundi, uba ushaka kwiteranya kuri bo. Ariko icyo kigo nariko ndavuga ni mu nyuma rero, tumaze kubona neza nk'imigambi ugira uti iyi itabonetse manifestation ntiyoshoboka, twarabegereye, ukumva ko bariko barabakengera mu gikorwa cyabo, cyo baravuga ko bagishimikako. Igihe rero kigeze, icyadutangaje, hageze iyo myerekano, bose uwo munsi abanyapolitike barahuje. Bwabaye nk'ubwa mbere tubona bahuje neza ku kintu bagira baje gukora, cyane cyane kubera ko atanumwe yumva ko baje kumuhonyorako. Rero no mu bindi bikurikira, ntidukwiye guta umwanya munini wo kwiyumvira ngo uyu munsi turafise naka canke ntidufise naka. Ivyo nta bantu bakwiye kubita ku mwanya ngo manza bishimikako. Abantu bose bumva ko bafise ico bashaka gukora nibaje hamwe. Nibagombe babe babiri, bazoba bakwiye. Niyo baba batatu, tuzoba twungutse. Niyo baba bane, tuzoba twungutse. Ariko abantu bahebe guta umwanya bama mu bintu bavuga ngo kubera iki naka nawe ataje, kubera iki naka nawe tutamubona. Uko Abarundi bakoze, ejo ntibyakunda, ujya wundi wabona umenga kwega amaguru azoba arimwo kandi azoza agira akamaro. Ntidukwiye kandi no guta umwanya, ngo amasubire bisubiremwo, wo gutukana. Ntaco bimaze kubona umuntu wo muri opposition atuka uwundi wo muri opposition, nta nyungu n'imwe tubikuramwo. Ntaco bimaze guta umwanya tuvuga ngo hariho ngo barondera inyungu zabo. Mbega abanyapolitike bataronga inyungu ni bande? Abanyapolitike niko bakoze, niyo ADN yabo. Umunyapolitike wese iyo ashinze umugambwe ni kugira afate ubutegetsi, kandi we nyene ntashinga umugambwe kugira naka wundi bari bafate ubutegetsi. Ashinga umugambwe kugira we nyene afate ubutegetsi, haba iwacu, haba muri Amerika, haba muri Canada, haba hehe. Umunyapolitike wese ashinga umugambi kugira afate ubutegetsi wenyine. Rero ntimutangazwe n'inyungu barondera, ivyo birasanzwe. Igihambaye ni uko dushobora kwerekana neza aho dushaka kuja, ababishaka bakabanza bakabikorana, abandi bazofata umwanya bitegerezwa gusaba kugira bahagere. Kumwe twatangura ari 150 baje mu myerekano, tukabona igihugu cyose gihaguruka, n'ibindi abafite ico bakora nibagikore, bitunganye, abandi bazokurikira. Ni ukuri dufute kwama turi ngo ntibaje, ngo barahemuka, ngo barataha. Hari abataha bazotugira akamaro batashe. Ninde amenya uzogira akamaro ejo? Muri 2015, igihe nka Rwasa agiye kwinjira mu nama nshingamateka, twese twavuga tuti arahimutse kuko avanye n'abandi. Ariko iyo yapfa atinda. Rero reka tureke guta umwanya twiyumvira ngo naka yakoze iki, je naye gukora iki. Abishobora nimubikore. Kuri uyu agira ati: mbega abipfuza kwifatanya n'abandi mu rugamba nobaha iyihe mpanuro? Aha sinzi neza ico. Kenshi Abarundi ariko bavuga urugamba, sinshoka amenya, ntaba yaheje gutomora ngo menye neza ico agombye kumbwira. Sinzi ko ambajije ati: mbega abashaka kwifatanya n'abafishe umuheto? Sinzi ko nkaho arico agombye kuvuga. Nuko ambajije ati: muri rusangi urugamba rwose, kujya twavuze tuti ni ibikorwa byose bigenda biruna. Simenye neza ico agombye kumbaza, ariko nibaza ko umuntu wese afise iyo ntumbero yo gukiza Uburundi, sinibaza ko hari n'iyindi mpanuro novuga ngo idasanzwe akeneye. Nibaza ko uwo mutima umaze kuzamwo wo gushaka gukiza igihugu, biragoye kuronka n'ikindi kinagusubiza inyuma, ahubwo yoja imbere. Umwe wese nomuhanura kubandanya nkuko natangwe ndabivuga, mu cyo ashoboye akakora igishoboka. Muriko murambaza, mwibuke ko uruhande rw'amashyirahamwe ndimwo, sinza gusohoka mu ruhara rw'amashyirahamwe ndimwo. Ntabwo mwitega ko mpava ngira imvugo itandukanye n'imvugo y'amashyirahamwe aharanira hagati y'akazi na muntu. Numva aho nguma aho nyene nsanzwe ndiko ndakorera, kugira mvuze nti kimwe cose gifite ico kimaze, umwe wese mu cyo ashoboye, umwe wese agire icyo akoze. Aho novuga ko nogarukira ngaho. Hari akantu gatoyi ngomba kongerako. Muri kahise nigeze kuraba nka Gervais Rushikira ariko arandika urugamba rw'aba CNDD-FDD kera ingene rwagenze. Igihe Perezida Ndadaye apfuye, bwa mbere hatanguye imigambwe yose igwiriyemwo Abahutu yose bagira bati: "Tuje hamwe dukore ikintu cyo kwiyamiriza abari bagandaguye mukuru w'igihugu, bakwiye ubwo butegetsi." Bakora CNDD ijya yari irongowe na Nyangoma, yarimwe imigambwe myinshi cyane, myinshi cyane gose. Ariko iyo usomye ivyo bintu uko byahavuye bigenda, nuko iyo migambwe atana kimwe yashoboye kumara, benshi bagumye mu ihiganwa hagati y'imigambwe nyene. Muri urwo rwandiko mparashima abantu benshi ko bonasoma, avuga yuko ivyo bahavuye bashobora byavuye ku munsi engagement yabaye personnel. Ni ukuvuga aho tuguma dukunda gushyira amaso ku rugamba rw'imigwi, aho kuvuga ngo FOCODE yafatanye n'igiteka, bakoranye n'uwundi muhari umeze uku, ntabwo aribyo bihambaye, kuko ico nabonye, iyo imihari ifatanye, hafatana bajya bakuru bayo, bakaca bongera bakaguma mu bintu byabo bagenda barapfa kurusha ko abanywanyi nabo baba bagiyemo. Yagize ati: "Umunsi batanguye guhindura ibintu yabaye engagement y'umuntu umwe umwe." Haje Rajabu, haza Adolphe, haraza Bunyoni, harazamwo Nkuru Nziza, haraza abandi, bahera ngaho uwujamwo wese arahira ati: "Jewe ndagiyemo bwabo," kurusha iyo bikiri n'ivyo bintu abantu bashimika ko by'imigwi. Uyu munsi imigwi irahambaye mu kuvuga ijambo amakungu ashobora kumva kimwe, taku yavuze ca alternative. Mugabo ibintu byinshi biza gucira bandanye mpereza aho nahereye kubana yaduta umwanya tuvuga ngo abakuru, ngo abaserukira abandi, umugani watakote, ntituzi nuko bana babaserukira. Tureke guta umwanya ku vy'abaserukira abandi. Umwe wese avuga ati: "Jewe Pacifique nafashe engagement imeze uku yo kugira ngo igihugu gikire. Jewe Taku nafashe engagement ingana uku kugira igihugu gikire." Ivyo tumaze kubikora, tukabishyira hamwe, ejo haravuka ikintu kiboneka. Ariko nitwaguma muri ivyo vy'imihari, vy'imigwi, arivyo biguma bituboshe, tuzotakaza umwanya muremure cyane, haba iwacu, haba hanze. Muzobona ko ari henshi byagiye bica muri iyo engagement y'umuntu umwe umwe.